Si Sevilla, diuen, té un color especial, avui és el roig i negre de l'equip de Marcos Contreras, Lolo i Juan Antonio. Des de ben menuts havien imaginat jugar al Sánchez Pizjuán i aquesta temporada, la millor de moment per a tots ells, els ho ha permès. Nunca podia jugar en el Sánchez Pizjuán y bueno, mira, ya un placer jugar aquí en el estadio ese, que ahora mismo en Sevilla es un equipo top y bueno, y con muchas ganas de jugar. Para el equipo yo creo que ya es el broche de oro a un año, que bueno, que quiera que no, vamos a ir arriba en la Liga y para terminar bien el año yo creo que el equipo se merece este partido. Un partit que Juan Antonio viurà d'una manera molt especial. A casa tots són sevillistes de socarrel i tot gràcies a Curro, el seu pare. Mi padre estuvo allí jugando 6 años, toda la familia somos sevillistas desde pequeño porque nos lo ha inculcado él y nada, con ganas de vivir esto, que para mí es un sueño, jugar en el Ramón Sánchez Pizjuán es un sueño. I a disfrutar-lo. I ja que en breu arriba Nadal i els deures s'han fet bé, al Formentera els Reis Mags li deixen un partidàs com a regal de Reis. Nos han traído este partido que nos lo hemos ganado, nos lo hemos ganado. Y está claro y es verdad que lo más importante es la Liga, pero también a nivel social para el club la Copa ha sido muy importante. Un regal per un esforç que moltes vegades no es veu recompensat. Es ilusionante, ¿no?, que después de tantos años que al final el fútbol de tercera estás casi siempre en la sombra, ¿no?, pues un pequeño reconocimiento, aunque sea efímero como este, es algo precioso. Somiar és fàcil i ells ho han fet amb nosaltres. Aquí tenen les travesses pel partit. Bueno, pues un, dos, tres para el Formentera. Yo creo que vamos a ganar 0-2. La portería 0 con goles de Lolo y de Juan Antonio. Yo tengo el pálpito de que se puede dar 0-5, pero si no se puede dar 0-5, un 2-2, que sea un partido bonito para el espectador y que disfrutemos todos. Resultats que, com no podria ser d'una altra manera, venen acompanyats de la respectiva felicitació de Nadal. Felices fiestas para toda Baleares y para IB3. Felices fiestas.